Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ мероприятисем Чӑваш Енри кашни районпа хулара иртрӗҫ. Вилӗмсӗр полк акци 20 000 ытла ҫынна пӗрлештерчӗ. Паттӑрсен ячӗ вилӗмсӗр. Елчӗк районӗнчи виҫӗ ялта ҫӗнӗ палӑксем уҫрӗҫ. Етӗрне районӗнче суха касси уявӗ иртрӗ. Унта Раҫҫей халӑх артисчӗ Леонид Якубович та хутшӑнчӗ. Республикӑра Ҫӗнтерӳ кунӗпе ҫыхӑннӑ 2000 мероприяти иртнӗ. Тӗп хулара ҫеҫ ҫак пулӑмсене 300 000 ҫын хутшӑннӑ. Кӑҫал 133 ветерана хваттер илме свидетельство панӑ. Унсӑр пуҫне ҫурт-йӗрне юсама пулӑшнӑ. Уявпа ҫыхӑннӑ мероприятисене пӗтӗмлетнинчен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе тунтикунсерен ирттерекен лару пуҫланчӗ. Унта хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Кӑҫал республикӑри 429 ҫурта тӗпрен юсамалла. Ку иртнӗ ҫултинчен 192 ҫурт ытларах. Ҫак ӗҫсем тӗп юсав фончӗн укҫи-тенкипе пурнӑҫланаҫҫӗ. Тӗп юсав программине республикӑри 5000 ытла ҫурт-йӗр хутшӑнать. Вӗсенчен пысӑк пайӗ, 4000 ытла, укҫи-тенкине регион операторне шанса панӑ. 547-шӗ ятарлӑ счет уҫнӑ. Паян тӗп юсавшӑн халӑхӑн 69 проценчӗ тӳлет. Фонд пуҫлӑхӗ Олимпиада Епифанова пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрремӗш хут тӳлекенсем те пур. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри пӗр кунтах кивҫене парса татма хатӗр. Анчах вӗсем пенисенчен хӑтарма ыйтаҫҫӗ. Фонд хирӗҫ каять. Михаил Игнатьев вӑхӑтра тата туллин тӳлекен ҫуртсене хӑвӑртрах юсас шанӑҫ пуррине те аса илтерчӗ. Кӑҫал юсав валли 600 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ конкурс урлӑ подрядчиксене суйлаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗччен мӗнпур юсав ӗҫӗсем вӗҫленмелле. Ларура ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарти юхан шыв бульварӗ строительствине те тишкерчӗҫ. Кунта виҫӗ ҫурт тума пуҫланӑ. Пая кӗрсе хваттер туянасси пирки 504 килӗшӳ алӑ пуснӑ. Вӗсенчен 323-шне уйрӑм ҫынсем туяннӑ, ыттине организацисем. Ҫурт-йӗре туса пӗтермелли тапхӑра темиҫе хутчен те тӑснӑ. Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн те, яваплӑ ытти органсен те ыйтӑва кун йӗркинчен кӑлармалла мар терӗ. Ҫынсем хушшинче улталаннисем пулмалла мар. Строительствӑшӑн яваплӑ Роспан пӗрлешӳ пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ подрядчик улшӑнать. Ҫавӑнпа та малалла ыйтусем пулмалла мар. Пӗрремӗш ҫурта ҫывӑх кунсенче вӗҫлемелле. Иккӗмӗш ҫуртӑн строительство тапхӑрне тепӗр тӑватӑ-ултӑ уйӑха тӑсасшӑн. Виҫҫӗмӗш ҫурта ҫулталӑкран туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Владимир Аврелькинпа Олег Марков паянтан вице-премьер тивӗҫӗсене туса пырӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах экономика тата строительство министрӗнчех юлчӗҫ вӗсем. Кун пирки калакан указа паян Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Ҫакӑн пек йӗркепе республика правительстви унччен те ӗҫленӗ. Иван Моторин ун патне таврӑнма сӗнсен республика Пуҫлӑхӗ килӗшнӗ. Строительство тата экономика тытӑмӗ пӗрлештернӗ тытӑм кунта татса памалли ыйту чылай пулнине палӑртрӗ вӑл. Владимир Аврелькинпа Олег Марков шаннӑшӑн тав турӗҫ, малалла та ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Республикӑри кашни районта, хулара ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшне сумлӑн паллӑ турӗҫ. Тӗп хулара уйрӑмах Хӗрлӗ тӳремри Ҫӗнтерӳ парачӗпе Вилӗмсӗр полк акци палӑрчӗҫ. Кӑҫал вӑрҫа хутшӑннӑ паттӑрсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе 20 000 ытла ҫын утса тухрӗ. Ҫӗнтерӗве 71 ҫул. Ҫакӑн пек хаваслӑ та, ҫав вӑхӑтрах тунсӑхлӑ куна халӑх ирех пуҫтарӑнать. Мухтав монуменчӗ патне пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таран чечексемпе килеҫҫӗ. Вӗсен хушшинче ветерансем те. Малалла пурте хӗрлӗ лапама куҫрӗҫ. Кунта йӑлана кӗнӗ митинг. Ветерансене чи малтан республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чӑваш Енрен 208 000 ҫын вӑрҫӑ хирне тухса кайнӑ. Вӗсенчен кашни иккӗмӗшӗ тӑван тӑрӑха таврӑнайман. Ҫак пысӑк ҫухату кашни ҫемьене пысӑк инкек илсе килнӗ. Паян эпир ветерансен умӗнче пысӑк парӑмра, терӗ Михаил Игнатьев. Митинга тата Шупашкар гарнизонӗн пӗрлехи полкӗн утӑвне курма пин-пин ҫын пухӑннӑ. Ҫӑлавҫӑсем, полици ӗҫченӗсем, ҫар офицерӗсем, кадетсемпе курсантсем стройпа утса тухрӗҫ. Унтан вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тӗслӗхсенчен пуҫласа паянхи ҫар техникине кӑтартрӗҫ. Казаксем лашасемпе джигитовка ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Малалла уява «Вилӗмсӗр полк» Пӗтӗм Раҫҫейри акци тӑсрӗ. 2012 ҫулта пуҫланнӑ ырӑ пуҫару ҫулталӑкран Чӑваш ҫӗрӗ ҫине те ҫитнӗ. Патриотизм проекчӗн тӗллевӗ – вӑрҫӑ хирӗнче пурнӑҫран уйрӑлнисене сума сӑвасси, асаилӳсене упраса хӑварасси. Акцие республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн ҫемйипе хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьев хамӑн аттепе те, кукаҫипе те паян мухтанатӑп. Вӗсен паттӑр ӗҫӗсем паян та пире тӑрӑшса ӗҫлеме, ҫамрӑк ӑрӑва патриотла воспитани парса ӳстерме пулӑшаҫҫӗ, терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Андрей Спиридонов. Ҫӗнтерӳ кунне Ҫӗнӗ Шупашкарта та анлӑ паллӑ турӗҫ. Уяв мероприятийӗсем пӗтӗм хулипех иртрӗҫ. Ветерансем, ӗҫ коллективӗсем, студентсемпе шкул ачисем. Пӗтӗмпе 17 000 ытла ҫын. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫапӑҫу хирӗнчен таврӑнман салтаксене асӑнса «Вилӗмсӗр полк» акцие хутшӑнчӗ. 3000 ҫын фронтра ҫапӑҫнӑ, тылра ӗҫленӗ тӑванӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтса хула урамӗсем тӑрӑх утрӗҫ. Ҫӗнтерӳ лапамӗнче уяв малалла тӑсӑлчӗ. Чи хаклӑ хӑнасем, ветерансем кунта ирех пуҫтарӑнма пуҫланӑ. Кашнин тенӗ пекех кӑкӑр тулли орденсемпе медальсем. Иван Торин ветеран хӑй сӑмахӗнче иртнине аса илсе вӑрҫӑра ҫапӑҫнисен йышӗ ҫулсерен чакса пынине палӑртрӗ. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ паттӑрсене, Ҫӗнтерӳ халӑхне мухтав. Вӑрҫӑри паттӑрлӑхшӑн тата мирлӗ пурнӑҫри ырми-канми ӗҫшӗн пурне те пысӑк тав терӗ вӑл. Парада хутшӑнакансем уяв ҫемйипе маршпа утрӗҫ. Ветерансен умӗнче чи пӗчӗккисем те чӑн-чӑн салтаксем пек ушкӑнӑн-ушкӑнӑн утса иртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи палӑкпа асӑну вучахӗ умне паттӑрсене халалласа чечек ҫыххи хучӗҫ. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ 80 ытла салтака пытарнӑ. Масарти вилтӑпри ҫинчи палӑка Шупашкарти госпитальсенче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче аманса сипленнӗ, анчах сурансене чӑтаймасӑр вилнӗ совет салтакӗсене асӑнса лартнӑ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ вырӑнӗнче хаяр тӑшманпа ҫапӑҫӑва тухнӑ паттӑрсем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӗмӗрлӗхех канлӗх тупнӑ. Масар ҫине асӑнма ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнчӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗпе утса тухнисем, тылра ҫӗнтерӗве туптанисем, ҫамрӑксем, хулара пурӑнакансем, депутатсемпе тӳре-шара. Тухса калаҫакансенчен кашниех Тӑван ҫӗршыва тӑшманран ҫӑлса хӑварнӑ паттӑр салтаксен умӗнче пуҫ тайса тав турӗ, малашлӑха вӑрҫӑ хӑрушлӑхӗнчен упрама чӗнсе каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Паттӑрсем хыпарсӑр ҫухалмаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ уявсем республикӑн районӗсенче анлӑ иртрӗҫ. Комсомольски районӗнчи Нӗркеҫ тата Ҫӗнӗ Сӗнтӗр ялӗсенче хӑйсен тӑрӑхӗсен паттӑрӗсен ячӗпе асӑну хӑмисем уҫрӗҫ. Комсомольски районӗнчи Нӗркеҫ ялӗнче Георгий Чернов Совет Союзӗн паттӑрӗ ҫуралса ӳснӗ. Ачасемпе ял ҫыннисем, хӑнасем вӑтам шкул умне пухӑнчӗҫ. Шупашкартан ҫитнӗ делегацие Чӑваш патшалӑх канашӗн председателӗ Юрий Попов ертсе пычӗ. Асӑну хӑмине шкул стени ҫине вырнаҫтарнӑ. Паттӑрӑн фронтри ӗҫ-хӗлне митингра аса илчӗҫ. Кӑҫал ҫу уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Черновсен ҫемйи 1922 ҫулта Алтай тӑрӑхне куҫса кайса Канаш ятлӑ колхоз пуҫарса янӑ. Кӑшт ҫитӗнерехпе Георгий унта бригадир та пулнӑ. Эп 1930 ҫулхи. Пирӗн атте авланса кунта хӑй килӗнчен уйрӑлса тухать те Чернов Георгий Николаевичӑн ашшӗне чӗннӗ Чернов Николай Иванович. Вӗсем Сибире тухса каҫҫӗ, куҫса Сибире пурӑнма куҫса каҫҫӗ. Вара пирӗн атте те анне уйрӑлса тухаҫҫӗ те хӑй килӗнчен. Ана унне укҫи вӑл ҫуртне илсе юлаҫҫӗ. Эп хам та ҫав ҫуртра ҫуралса ӳснӗ. Вӑрҫӑ пуҫлансан Георгий Чернов ытти арҫынсем пекех ҫӗршыва хӳтӗленӗ, ҫар училищине пӗтернӗ. Сталинград фронтӗнче ҫамрӑк лейтенант салтаксене хӑй хыҫҫӑн ертсе пынӑ. Анчах та урине амантнипе фронта хӑварса шкулта ҫар ӗҫне вӗрентнӗ. Суранӗсене сиплесен вара фронта каялла таврӑннӑ. Краснознаменски полкӗнче рота командирӗ пулнӑ. Шел те, Румыние ҫитсен вӑл йывӑр аманса тӑнне ҫухатнӑ, ӑна тыткӑна илнӗ. Вӑл плена лексессӗн ӑна допрашивать тунӑ та вӑл пирӗн пирки нимӗн те каласа паман. Кашни ачан хӑйсен паттӑрӗсене пӗлмелле. Вӑрҫӑ пӗтнӗ ҫул Георгий Чернова Совет Союзӗн Геройӗ ятне панӑ. Комсомольски районӗнчи тепӗр ялӗнче Ҫӗнӗ Сӗнтӗрте тепӗр паллӑ ҫын, Ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ паттӑрсенчен пӗри Иван Смирнов пулеметчик ҫуралса ӳснӗ. Ҫемьере вӑл пилӗк ачаран виҫҫӗмӗшӗ пулнӑ. Паянхи кун унӑн йӑмӑкӗ чӗрех. Кӗҫех 90 тултараканскер пухӑннисене пиччӗшӗ пирки каласа пачӗ. Кунти военкоматран пӗлтернӗ ӗнтӗ каймаллипе училищӗна илнӗ, военнӑй училищӗна. Таврӑнсан каланине астӑвап халь те. Эп пӗчӗккӗ вӗт, мана мӗн тума илетӗр тесе каларӑм тет. Манран пысӑкрах пулнӑ ӗнтӗ, ман пек кӑна та мар та-ха ӗнтӗ. Военком хулпуҫҫинчен лӑпкарӗ тетчӗ. Пӗчӗк командир пулан тесе. Чӑн та, вӑрҫӑ пуҫлансанах Иван Смирнов танк пулеметчикӗсен взвод командирӗ пулнӑ. Чулхула ҫумӗнче вӑрҫӑ хирне тухнӑ вӑл. Тӑшман танкӗсене хирӗҫ ҫапӑҫса пуҫ хунӑ. Ҫак чӑваш каччи пиркиех вырӑссен паллӑ поэчӗ Всеволод Рождественский юрӑ ҫырнӑ. Унӑн йӗркисем асӑну хӑминче пичетленчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Кӑҫалхи Ҫӗнтерӳ кунне Елчӗк районӗнче пурӑнакансем уйрӑмах кӗтнӗ. Кунти виҫӗ ял тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ палӑксем уҫӑлчӗҫ. Елчӗк районӗнчен 8100 ҫын вӑрҫа тухса кайнӑ, ҫурри каялла таврӑнман. Паян вара 23 ветеран пурӑнать. Шӑпах вӑрҫӑран килнӗ паттӑрсене чысласа Аслӑ Елчӗкре ҫӗнӗ палӑк лартнӑ. Хӳме ҫинчи хушаматсем йышӗнче Петр Печковӑн ячӗ те пур. 1940 ҫулта вӑл та салтак атти тӑхӑнса Орел, Бобруйск, Рогачев, Брест, Варшава хулисене тӑшманран хӑтарнӑ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве Германире кӗтсе илнӗ. Вӑрҫӑпа ӗҫ ветеранӗ ял-йышра чи сумлӑ ҫынсенчен пӗри. Чӑнах та ҫакӑн пек палӑксем уҫни вӑл питӗ тӗрӗс. Мӗншӗн тесессӗн иртнӗлӗхе пирӗн манмалла мар. Ҫакӑн пек палӑксем уҫни вӑл как раз патриотизма ҫӳлти шайра тытни, хӑпартни пӗлтерет. Уява пухӑннисене Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Петр Краснов та саламларӗ. Ҫамрӑксене тӑван вӑрҫӑ паттӑрӗсем ҫинчен нумайрах пӗлме тӑрӑшмалли ҫинчен аса илтерчӗ вӑл. Сире, атьсем, чӗнсе калас килет. Ҫакӑнта ҫырнӑ кашни хушаматӑн историне пӗлмелле. Кашни уйрӑм хушамата пӗр хушаматне те манмалла мар. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек пулсан пирӗн истори те малалла аталанса пырӗ, экономика та аталанса пырӗ. Курнавӑшпа Ҫӗнӗ Эйпеҫре пурӑнакансемшӗн те кӗтнӗ самант тинех ҫитрӗ. Уява килнисем кашни ялта тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн кӗрешнисене асӑнса палӑксем уҫрӗҫ тата чечексем хучӗҫ. Митингӗсене кашни ялтах ҫын йышлӑ пухӑнчӗ, чылайӑшӗ ҫемйипех килнӗ. Шкул ачисем вӑрҫа хутшӑннӑ тӑванӗсен паттӑрлӑхне чысласа сӑн ӳкерчӗксемпе утса тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Петр Никифоров. Канмалли кунсенче Элӗк районӗнче пысӑк инкек пулнӑ. Вырӑс Сурӑм ялӗнче пурӑнмалли ҫурт ҫунса кайнӑ, кил хуҫисем вилнӗ. Малалла тӗплӗнрех. Инкек пулнӑ вырӑна пушар хуралҫисем темиҫе минутранах ҫитнӗ. Анчах йывӑҫ ҫурта ҫулӑм пӗтӗмпех ярса илнӗрен кил хуҫисене ҫӑлса хӑварма май килмен. Пушарта ҫичӗ ҫын вилнӗ, вӗсенчен тӑваттӑшӗ ачасем. Специалистсем инкек сӑлтавне тӗпчеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, хӗрлӗ автан кӑмакари мӑрьене юсаманран ташланӑ. Иртнӗ канмалли кунсенче инкек пулнӑ вырӑнта экспертсем ӗҫленӗ. Чӑваш Енри Следстви комитечӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ пушарта вилнисен тӑванӗсемпе, ҫывӑх ҫыннисемпе пӗрле хурланни ҫинчен пӗлтерет. Михаил Игнатьев пушар хӑрушсӑрлӑхӗн профилактика ӗҫне халӑхра ытларах сармаллине палӑртрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министерствин ӗҫченӗсене тата республикӑри ачасен прависене хӳтӗлекен яваплӑ ҫынсене инкекре вилнисене пытарма пулӑшма ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Етӗрне районӗнче сухапуҫ уявӗ иртрӗ. Унта Раҫҫей Геройӗпе Николай Гавриловпа Раҫҫей халӑх артисчӗ Леонид Якубович та хутшӑнчӗҫ. Николай Гавриловпа Леонид Якубович Чӑваш Енре тӑтӑш пулаҫҫӗ. Хальхинче хӑнасене Тури Ачакра кӗтсе илчӗҫ. Унта вӗсем сухапуҫ уявне хутшӑнчӗҫ. Паллӑ телеертӳҫӗ ҫураки мӗнле пынипе кӑсӑкланчӗ. Хӑй те трактор рулӗ умне ларчӗ. Халиччен мӗнпе кӑна ҫӳремен пуль, анчах тракторпа пӗрремӗш хут палӑртрӗ Леонид Якубович. Республика Пуҫлӑхӗ те хӑйӗн суха кассине турӗ. Уява пуҫтарӑннисем ҫӗрулми лартнӑ ҫӗре те хутшӑнчӗҫ хальхи пек. Тракторпа мар, иккӗмӗш ҫӑкӑра кунта лашапа лартрӗҫ. Унтан хӑнасем Аркадий Айдак палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Вӑл 43 ҫул Ленинская искра хуҫалӑх председателӗнче вӑй хунӑ. Ыттисене те тӑван тӑрӑха юратма, ӑна упрама вӗрентсе пынӑ. Чӑваш культурипе туризмне аталантарма та чылай ӗҫленӗ Аркадий Айдак. Шӑпах вӑл тӑрӑшнипе Тури Ачакра Чӑваш хресченӗн музейӗ йӗркеленнӗ те. Леонид Якубович кунта чӑвашсем мӗнле пурӑннипе кӑсӑкланчӗ. Ӗлӗкхи пӳрт, лаҫ, выльӑх карти пӗтӗмпех ҫӗнӗ уншӑн. Хӑнасен наци апатне тутанса пӑхма та, ал ӗҫӗпе паллашма та май пулчӗ. Музей картишӗнче тепӗр темиҫе ҫултан панулми сачӗ ешерӗ. Ҫамрӑк хунавсене кунта пуҫтарӑннисем хаваспах лартрӗҫ. Леонид Якубовичпа Николай Гаврилов кунта татах та таврӑнасса пӗлтерчӗҫ. Йывӑҫсем мӗнле ӳснине килсе пӑхатпӑрах терӗҫ вӗсем. Ку вара Етӗрне районӗн мӑнаҫлӑхӗ. Кунта ӑратлӑ урхамахсем ӗрчетеҫҫӗ. Вырӑнти лаша ферминче чӑн-чӑн ҫӑлтӑрсене ҫитӗнтереҫҫӗ. Тӗрлӗ турнирсене хутшӑнса чылай лаша пӗрре мар малти вырӑнсем йышӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен йышне татах та ӳстерессе пӗлтерчӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑнасем Андриян Николаев космонавт ҫуралнӑ кӗтесе ҫитсе килчӗҫ. Тӗнче уҫлӑхне парӑнтаракан вилтӑпри ҫине чечексем хучӗҫ. Музей комплексӗнче чӑрӑшсем лартрӗҫ. Халӑх артистне «Чувашия космическое Шуршӑлы» кӗнеке парне пулчӗ. Михаил Игнатьев Андриян Николаевпа Раҫҫей Геройӗ, авиацин генерал-лейтенанчӗ Николай Гаврилов пуриншӗн те ырӑ тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Вӗсен паттӑрлӑхӗ уйрӑмах ҫамрӑксене мал ӗмӗтлӗ пулма, тӗллев патне ӑнтӑлма, тӑван тӑрӑха юратма вӗрентет терӗ вӑл. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫарӑвӗпе «Халӑх хисепӗ» конкурс пуҫланчӗ. Кӑҫалхипе ӑна саккӑрмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Халӑх хисепӗн конкурсне кашниех хутшӑнма пултарать. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫулталӑк ҫынни, канӑҫсӑр чӗре, чӑн-чӑн хуҫа, ылтӑн аллӑ ӑстаҫӑ пӗтӗмпе 12 номинаципе чыслӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем ҫурла уйӑхӗнче паллӑ пулӗҫ. Хутшӑнас текенсен хула администрацине заявка тӑратмалла. Чи кирли – хуламӑра аталантарма хутшӑнни. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.